The winner of the Sir Turi Carroll Trophy and section for 2017 from the Manawatu Horowhenua Rohe Manukura Shea Witehira. Tēnā koe. Anei te taonga, he aha te taonga? Ko te Rāwhiti Ihaka tēnei, kei te mōhio tātou. Nō hea te kai? Te kai o te kōrero tēnei rā kei a wai, ko wai atu, ko ngā manu kōrero ki te Waitemata, ko te wharekura o Hoani Waititi, ko ngā wairere pihama!